Ena de. So, so. Tai kat ase to? Wow. Aya. Hello friends, morning. So manu bhal ase koina hope kuri ase. Kina ko, juakali la vlog bi banabo para nai. Kam over busy aro manu bishi ahina thakise. Etu pa bhat khan bi banabole olaise aro dukan bi sabole olaise. Moi la friend khan bi kun bi aha nai juakali toh. To ekla bishi dukh hoina juakali vlog banabo para nai. Hoile bi aji apni khan ke dikhabole ase, juakali kiman ta ghuri na aji bachi na ase, etu ghuribole ase. To etia toh, aji toh chutu mutu kam ase, etu pa moi time time te vlog banabole paribo koina. Aji toh ena bhabna kurina vlog banabole ghuri ase. Aro etia moi la friend Saingam te bi mati na ase. Yate kam kuribole ekbar ahibi koina, hoile bi tai ke kam kuribole koa nai de. Mati khundi na halibole dibole ase tai ke bi, eki ki lote. To moi chutu mutu kam batabole aro cook suk modot kuri kena. Aji toh dukan te mane manu sabole ase na, etu pa dukan te bi nasabo, khali moi etu kam kuribo aro bhat sat banabole ase. Moi tai ke mati na ase, tai bhabna kuribo pare. Kiba eni bohole nohole kiba ena kam chutu mutu ase eni bhabna kuribole. Aji toh moi pakka tai ke punishment nisina mati khundi na pura fill up kuri rakhi dibole ase. Kuri dibi kobole ase moi, kile koile tai ke etu kam batabole karne mati na ase aro sabo tai kina ahibo. Moi kam kuribo toh koisile bi kila kam kuribo ena ena bi koa nai hoile bi eni ekbar ahi kena moi ke madad kura nishina koina ase aro ekta la moi la friend bi ahina ase, aji toh tai kitchen sabole ase aro moi la husband toh dukan sabole ase aro moi toh aji kam kuri thaka garage la saman khan ki ki mati khan fill up kura khan etu sob kuribole ase. To moi ki kam kuri ase apni khan toh share kuribo aro Saingam kineka ahe sabo, tai la expression, tai ki loina ahe aro tai ke unexpect mati khundibole dibole ase, tai najane hoile bi tai ke mati khundibole batabole ase aro moi la video ke last tak sai thakibo koina apni khan sob te request kuri di ase. Banala khan juakali bi fish curry banai na khilaise hoile bi aji toh moi la friend yate aha, moi la friend ba kina banai na khilabo, tai la khushi ase. Moi toh aji toh olop vlog banabo aro mati khan halibo koina Saingam bi wait kuri ase, tai ahina moi ke olop madad kuri dibo koina moi hope kuri ase. Aji toh moi kina koa nai, bishi din ba dream kurina aha, moi garage alag se banabo koina bhabna toh kurise hoile bi tate bi mati phale nohoa ba moi dukan he ena banai dina, dukan bi kya kuri ase, run kuri ase hoile bi aji moi khushi pa toh garage moi la koina khulibole abo moi bishi khushi pai ase. Kobole napara la khushi pai ase. Kile koile bishi deri ba dream kurina aha. Oi, oi, Saingam bi ahi jaise naki? Ki loina ahibo sabo. Tai ke aji surprise kuri dibole ase moi. Kam ba apni khan te koina rakha, tai ke toh nokobi de. Tai ahi ase. Etu maiki la niyom de. Eneka kurina ahibole la moi janai ase de. Ki hoise? Ki kam kuribole mata? Nai, ekdom bhal kam kuribole batabole ase apni ke. Etu rasta la na, mati khundi na, iman heavy kam bi nohoi de. Mati khundi na, etu ke ekbar fill up. Hoi jabo, tui ke khabole kun matibo. Aro moi karne ki anise, tui toh koi. Sao, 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 nai, sao. Bacha la kapra ase. Ya, etu sai sorom nathaka face toh. Hey, kam kuribo matise, khali ahise koa. Etu bi ki koise jane, khabole. Sorom ase moi toh. Nekhilabo. Aro moi jun tate kam kura dekhai dibo de. Kali toh etu bishi bhag banai dise de, tina khan bi lagai dise. Kali dorwaja he baji na ase, etu dorwaja banabo. Etu ase, yate Saingam de mati fill up kura dibo. Partition kura. Yate bi halibole ase. Aro koba pha moi la friend tai video bi loi dibole ase moi kam kura la na. Bishi bhal de, moi la kopal toh bishi bhal hoi de. Moi video kunba loi dibo na, ena bhabna kuri thaka time na. Kaching kaching na sap sap la phe yau nya. Ya, kho yat kuru to moi loi ase. Eko nohoi, yat kuru. Yat kuru to. Camera pra alak hi nohoi, kam kura la manu to. Nohoi, manu mati anise naki o? Kam botabo ba manu moi bishi kuro lalai jaise. Ina te. So. Zo, zo. Ai, zo, zo. Takat ase zo. Wow. Aya. Atu mo chong le lingko. Etu party thok kuribole ase na? So, finally, मेरा दुकान बन के तैयार है। फिर यहाँ का तो नहीं हुआ है, अभी हो जाएगा। ये सब मिट्टी उठा के यहाँ पर डाल दिया, सब हो गया। और यहाँ का भी खत्म हो गया। ये सब बंद करने वाला है और ये वाला भी बंद करने वाला है आज। Tai re, kam kuribole ahi gise, sorom nai na vlog banabole ahise koa. Besaram, besaram. Sare, sare, kina berai ase tai. Tai toh bhat khabole ghurai ase de. Aro na, guys, apni khan ke, Friends khan, aji khabole la etu bhat. Moila friend na bana ase de, etu jhol aro etu mas na banai na ase de. Hello, friends khan. Aji toh moi jun bhat khabole ase de. Aji din bhor kam kurise, bishi mehnat kurise. To bhat khabo de pura yellow, yellow. Yellow, yellow. So guys, ita toh bhat khabole buhi jaise. Pura yellow, yellow. Tara bhat khabole pura ready, ekdam bhuk para na. हम ना आज ठूस के खाएगा, हाँ? ठूस के नहीं, दबा के खाएगा। ठूस के खाएगा। ठूस के खाएगा तो इतना भूख लग रही है ना, पता है अभी कितना टाइम हो गया? 1 तो हो गया होगा। अभी 1 बज के 10 मिनट। हाँ, वही तो, इसलिए तो मेरा वही तो हिंदी। वही तो। अरुणाचल में। मेरे जो पेट में ना चूहा घूम रहा है तो इसलिए हम खाना खाएंगे। गणेशा का दोस्त होगा शायद। Mas ase de. To, etu kiba bamboo shoot pra banai ase na. To, mihi hoise hoile bi over taste. Aro moi la friend la camera tate hoile ase. Utu, sorry. Pera to rakhi na. Tai camera stand kote gayab kuri dise najane. Tai bisari se pa nai na. Etu karne pera te enka rakhi nai. Etu yate rakhi na banai. Koi thakol de, koi na, moi la stand napa tak to koi thakol de. Jaldi ahi kena khabi, khakwa khan. Bolo. Kimi joko. Bhat bishi kha ba moi mostu kha nohoi de. Moi bi tai kha saman khai. Hoile bi eneka dangor kha. हम तो ठूस के खाते हैं। हम तो दबा के खाते हैं। Friends khan, etia toh bhat bi khai loise, aro moikhan etia chai khai ase, aro cha sa khabo, rest kurina, aro aki ke bachai rakhi na kam kuribole ase. Etia ki te bachi na ase, etu kam kuribole ase. Bitor la kam olop lamba chora hobo, aro machine khan bi saman bi sob kuribole naparo nisina bi ase aji toh. Kile koile dorwaja etia mari ase, etia moikhan tate la video dekhai dibo. Aro moikhan toh bhat khai khatam na etia cha khai ase. Let's go. Upar bhi milega. To guys, etia tai la channel te kiman jun para sai ase, aro moi la side para bi kiman jun para sai ase. Apni khan tai ke support kuri dibi. Tai bi notun channel ajikali shuru hoi ase, to tai ke bi support kuri dibi de. Aro moi la side para sai na thakise koile bi, moi la side para ahise de, Saingam side para ahise de, koina apni khan ke comment box te drop kuri dibi de, koina apni khan ke janai dia ase. Ena comments nokurile tu najano, tui la side para kun ahise koina. Hai comments kuri diyo. Comments pai jao. Tu la phone te toh moi eman kala kile dikhi ase. Asol toh moi eman sundor ase, nohoi? Dikha nai, moi bi handsome dikhi ase. Moi la tang bi sundor nai, handsome dikhi ase, dikha nai. Chalo, aji toh moikhan kam bi khatam hua nai. Etia aro ki kuribole ase, etu aro kuri na apni khan ke olop dekhai diyo. To, thik ase, milti hai. Upar video mein. Etu ase, dukan te ahina ase. Hoi ase, etia toh complete hoi ase dorwaja toh. Aru etu Saingam bi kiba back side para vlog banai ase naki? Etu ase. Pocket khata ase moi la. Etu ase. Moikhan la YD para bi bishi bhal para kam kore de. Ite ase. Ite room te. Room ko na ki ko ite banai na ase. Ite rakhi na ase tala etu gari banabole la hatia khan na. Etu sabi. Sabi pura. Etu ki ase? Tai para call dibi de. Etu ki ase? Etu air pump, air machine ase. Aro? Etu khan toh tube khan ase de. Olop ani na rakha na. Aro kali portion bi anibole ase. Tube khan ase, aro etu jack khan ase. Etu bi, etu khan toh sob toh dukan complete howa piche ke potabo aro etu jack khan aro wrench khan. Wrench bi etu bike garage kurina alag rakhi na ase na. Etu para eta sob ulta pulta hoina ase. Pura ena rakhi na ase. Aro bi anibole ase. Maiki hoi ase de, mon toh pura mota la ase. To guys, malik bi nohoi de, hoilebi moi kotha kuri ase. To etia moi jun ba ghor la kam toh khotom hoise. To etia toh mota khan para kuri ase, mota la kam hi ase. Aji toh moi sab toh complete hobo naparo naki. To complete howa toh next video te loi na ahibo. To moi la side pra sai na thaka khan pra bi napahori na taike subscribe mari dibi aro comment box te moi la side pra ahise de kurina drop kuri dibi kurina apni khan ke janai dia. To thik ase, aji la video toh eman te end kuribo. Next video te log kuribo na. Bye bye.